nagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia. Nigo turatogosoma kurwa sege tabu gya Zaburi emyemo ne merongo ebere na ibere emero omwanchu murele on TV ngosaba kwabera kuburuka na kwenganeyo turatogosoma kurwa sege tabu gya Zaburi emyemo emerongo ebere nemo ogosoma kwaye ekengese ya gatano na gatatu batebanga omonene nakorende kogosoka na kogosoa kurwa bono goika kare na kare lingana limwamunigo lirenga omonene nere ege kengero yeito naende ebuku ya beto tabinga ogosoma ko ugetabu ya Zaburi emyemo emerongo ebere nemo ogosoma kwa gatano gatatu banga omonene nakorende kogosoa na kogosoka asigo mwanchumulia on TV beka ogosemelia kwao na boigo okwegena kwao Nyasaye asikendekelia ogokora Nyasaye nere obwate obubui ni matenga chinga kitomenyete nchibwate amangana ale amakongu ntobwate amange togwetera abange baino mukunya kwebolinga nonyanga abana bachiterusa ninkyoko ba kibakolia kolende mwanchumulia on TV asikeliyo kokora mosemeli Nyasaye nabwato bubui nabako bawo kobweno naboro kibwa bali bachitenka anemono bali bandete ko nene asamate mone amanene yo mwakoyo ni matenge kwa bokire sinze cyamambi ukunya ko ligere tabuga bono ni go kwa bekru murobere bwensa kimambi abana tabinga twaro gosemeria Nyasaye nere umubui Nyasaye nabe gango kobwera umonchi mulenze TV uko nakugosoma kwimambi yabono ekyo nekebungo kelituko unakiaretrwa sore n'umurubirio w'insakia.